Let's pray. Lalpa kan Pathien, Pathien chunghnung takin zaum vawisun ni hin Gospel Centenary Program hai dam sunzawm pei theia nangin hun ṭha le boruok thawveng tak el hai mi hla pek leiin i kuoma lawmthu kan tlun che a nih. Lalpa, i chanchin ṭha leiin hieng hin Lalpa inkhawm theia kan hang um leiin i kuoma lawmthu kan hung tlun che. Tienlai kan pi le puhai chun zu le sa hai chenin Lalpa, zu hmun hlimin an inkhawm a, tu ruokin chu Lalpa i chanchin ṭha leia inkhawm theia kan um leiin lawmthu kan tlun che a nih. Vawisun ni hin Lalpa, nangin a thar takin kan inkhawmna hi mal mi sawm pek nawk dingin kan hung hni che. Meeting conductor le item chi hran hran hai khawm Lalpa nangmain malsawm la. I thuchah hriltu ding khawm Lalpa nangman a thar taka inthuom thar dingin kan hung hni che a nih. Kan zieka ṭhang lo i thlarau malsawmna hung intlungtir dingin kan hung hni che a nih. I kuoma ropuina kan pek che. Hun a bula inthoka tawp chena mi hmangpui ding chein Lalpa Isu hmingin kan hung hni che a nih. Vawituk khan ei thuhriltuin North India tieng Hallelujah vawr dan kha thaw a. Vawi khat lei thaw ngei ti. Hallelujah! Ti ro le. Lawm a um. Pathien inpakna hla inhlantu dingin Thousand Voice ei ṭhalaihai hun ei pek nuom a, chu hun hlu tak chu la dingin tuhin. Ei program ei fe pei tum ei ta. Reverend Zathangsing Zate, Secretary Mission, hun ei pek nghal ni raw se. Voi hni ngir lo dingin ei program-a um angin Missions Today ti kha hrilna le ngaithlakna nei nghal ei ta. The Church Mission Today ti. Chu zoa chun Ramthim field-a inthokin inentir ding an nei hai, inentir an ta, hun ei hmang ding a nih. Thima inthoka hmangaina mi hung zawng suoktu ei Pathien hming chu a hmasan inpakin um raw se. Pu Sapthlangval betu Pathien chun vawisun chenin eini khawm a mi la biek leiin lawm ei ti a, ei Pathien hming a tharin pakin um raw se. Pu Sapthlangval chu mi'n a pa pu angin ei pi le pu lo fe tahai khan hi kohran phuntu Pu Sapthlangval puna indik tak an nei a, chu chu ama ang bawka ringnawtuhai hmaia invoia an kuom chanchin ṭha fe suokpui chu a nih. Chanchin ṭha chu hmun tum tuma Burma dam, Bangladesh-a dam, le Tripura le hmun tum tuma ei pi le puhai, hranghlui lo fe tahai khan an lo fe suokpui a. Anni chu insit um tak el, thiemna tieng khawm eini anga hril ding nei lo, mansapui le pheikhawk khawm nei zo loin chu chanchin ṭha chu an lo fe suokpui a. Anni an hrat naw a, an thil chawi ruok chu thilthawtheina sip a ni leiin an fena tieng tieng chanchin ṭha var chun ram a lak a nih. Eini chun motor ei nei a, ei nuomna na inrang takin ei tlan thei a. Ei nuom nuom en theina TV ei nei a, tulai lem chu internet ei ti a. Inbieknahai khawm a changkang a, thiemna tieng ni sien la degree ṭha tak tak Pathien mi pek ta a, ama zarin ei nei a. Mobile phone ei ti a, cell phone changkang tak tak ei nei a. Ei hma lo fe ta mi hranghai khan chuong chu an nei naw a nih. Nisienlakhawm network buoi thei lo, van le inzawmna network full zing el chu network ṭha tak an nei lei chun Pathien iengkim siemtu le thuneitu chu, chu le chun a sun a zan network buoi lo an inbiek leiin khawvel tieng chun inhnuoi a, ana chu van tieng chun an insang a nih. Eini angin insukhlimna tieng entertainment world-a hril ding an nei naw a, biekin kha Pathien thu le biekin bak chu hlimna ding dang an nei naw a nih. Chuleiin chun hnuoi tieng lungril nghat loin chung tieng lungril innghat a. An inbiekpa kut an lang zing leiin mi hrat nawhai inpekna chun ra ropui tak an suo a. Vawisun ni hin hi taka umhai hi anni inpekna ra ei ni a nih. Chanchin Ṭha puongdarna sin chu annia tawp loin Pathien ṭha tak chun eini khawm a mi biek sunzawm zing a. Ei hma lo fe tahai betu Pathien chun eini khawm a mi biek a, a tirtu Pathien khan eini khawm a mi tir a. Chuleiin chun vawisun ni hin Arunachal Pradesh-a dam, Assam-a dam, Bhutan-a dam, Manipur-a dam, Myanmar-a dam, North India le Tripura le hmun dang danghai Chanchin Ṭha meiser insittu'n Pathien mi hmang a, Setan kul thim kul ṭhiek dingin Pathienin hrat naw takhai vawisun chen mi hmang a nih. Ei aiin tuhin pasalṭha 105-in Setan ram thim kul an ṭhiek mek a. Thla khata 535,887 nikum khan ei tirkohai hlawa ei hmang a. Nikum sung khan mi pakhatin, ei kohran mi pakhatin thla khata ram thima Chanchin Ṭha hrilna dingin cheng 22 ei thaw tina a nih. Thaw tama ei ngai el thei, pe rawna ei ngai el thei, cheng 22 charin Chanchin Ṭha nikum sung khan ei hril a. Kuva mana cheng tam tak ei seng a. Thil ṭul lo, vawisuna uma zinga bo el nawk el ding inchawknain cheng tam tak ei seng laiin thla khat sungin ei ni khat kuva le thingpui man khawm ei seng phak naw ni thla khat sungin kohranhaiin. Chuong sa khawm chun Pathienin ei inpekna insitum tak chu mal a sawm a. Ei aia fe suok chanchin ṭha leia mani in lum maksana fe suoktuhaiin Pathienin an rawngbawlna mal a sawm a, 526 Pathienin ringthar a mi pek a nih. Chu khela chun hi Punjab-a Ferozepur District kohran 462 Pathienin ei kohran a dingin mi hung pek bawk a. Tukum hin ramthim tieng pang hin 1000 bawr velin ei pung a nih. Fur lai hin thla bula, kum bula intiem a, fur lai hin chu tirko nei naw ang charin intiemna hi chuong tak chun ei ngai poimaw zo naw am a ni aw ti dingin a um a. Kum tawp audit a hung ni a, Pathien zarin January hlaw ei inpek a. February mi ding ruok chu Pathienin a mi pek belsa pei ding a nih. Tuhin mimala missionary chawmtu 65 Pathien mi pek a, ṭhenkhatin 6100-in thla tin an chawm a nih. Pi Ruth Kim Sinate, fam ta Doctor Laltuoklien Sinate nuhmeiin thla tin cheng 6100-in tirko a chawm a, ama ta chawmtu a pe rawn tak a nih. A um chun a umna hmuna mi ngir pek sien la, Pi Ruth Kim Sinate. Saw, lawm em em a nih. Ama ang vawng hin thla tin cheng 6000 pe ngam inla chu Pathien zarin foreign-a khawm buoi der loin tirko ei inpe, ei tir ngam ring um a nih. Nuhmei pawl, ṭhalai pawl, NPT, naupang pawl ei ti a. A full-a support fund pe theitu chu an tam naw a. Ana chu thla khata cheng 1000 thaw chin ei hang en a, 84 group supporter ei nei bawk a nih. Tukum kum bul hin ei tirkohai hlaw ei hang sukpung ve a, annual increment ei pek a, cheng nuoi 6 che ei seng a nih thla khata. Ei theina hlawm a, ana chu Pathienin a mi beiseina chan sang si a. Ei hotu lien, General ropui tak Isu Krista hlak chun ei harsatna a ngaituo nawh. A bawh hung nawk hma khat chu chanchin ṭha fe suokpui ding chun a mi ti a nih. A thupek a lak kir hma khat chu chu rawngbawlna chu ei sunzawm ding a na. Ei tirkohai ei aia fe suokhai nitin chanchin ṭha an fe suokpui a. Eini te iengtin am ei thaw ve ding a? Iem thaw ngei ta? Tukum chu kum 100 ei tling kum a na, 100-a 100. Reverend Thattinlienin 10-a 10 vek i kuoma ka pek kir nawk a nih a lo ti a. Tukum chu kum khat sungin thla khat hlaw chu phum seng dingin ṭhang la inla ei nuom tak zet a nih. Pathienin kum 100 a min damtir ta a, chanchin ṭha a min chentir ta a. Ei hlaw, thla khat hlaw chu 100-a 100 pek seng tum inla. Hnuoia ei nuhmei le naulaitehai an lawm naw khawma chunga Pathien a lawm hle ding a nih. Mission Board chun tukum chu ei kalchawi dan hlawmin hang hem danglam inla tiin a ngaituo a. Vangneithlak takin Pathienin rem tak, mak takin a mi ruot pek chu ning a tih. Inkhawmpui tawm el khan Reverend Meilawmthang, North India ei tirko, Orissa rama inzinin, Borikia le khuo pakhat biekin nei lohai lai rawng a zu bawl a, rawng a bawl a, kohranhai le an inkhawmna thlalak chu Mission Board-a khin, Naupang Sunday School Hall Sielmat-a khin, chu chu ei tar a nih. Orissa le Nepal-a tukum thar hin tirko tira rawngbawlna uluk takin nasa taka ṭan dingin rem a ruot bawk a nih. A sum chu buoi ding um nawh, Pathien mi peng a tih. Zani zan khan Senam kohranin missionary 10 hung chawm kan ten ti a. A mihriem ei mamaw a nih. Vawisun ni ṭhalai umkhawmhai hi Orissa le Nepal-a fe ding tum an pe ngam um ei ta? An pe ngam ei um naw chun putarhai kan fe ding a nih. Pathienin ei rawngbawlna mal a sawm a, mission booth-a khin ei tarlang a, thilpek le ṭawngṭaina rawngbawlna quarter ei bawlhai dam, nunghak Lienromawi Shillong khawmin khi Umbaso Assam-a biekin pakhat ama'n a bawl a nih. Mi pakhat khawmin biekin an bawl a nih. Field dang danghai khawm kohran tum tumin kut ei thlak a, ei kut thlakna, ei biekin bawl, ei quarter bawlhai kha mission booth-a khin fie taka hmu thei dingin a um a nih. Lien tawk takin ei inprint tir a, chuonghai chu hmu thei dingin um a nih. Khi khi ei thawna san chu ei ṭawngṭai a, thil ei pek a, ei rawngbawlna kha a feedback a um naw a, thlalakhai kha inthawn zung zung thei a ni naw a, tuta ang huna ei inhmutir dan, ei inhrietpawh dan ding lampui um naw ni ti ngaituoin, a sirtu le a kantu an um naw khawma, an rawngbawlnahai hmu nuom takin tiin rem ei lo ruot a, ei lo thawn a, ei rawngbawlnahai kha mit ngeia hmu theiin um a nih ti kha ei hriet nuom a nih. Pathienin a mi ṭhuoi a, ei rawngbawlna insitum tak mal a sawm a. 500 tirko ei chawm lai hin 89 hi einihai chawm a na, 16 hi ram thima ei ringtharhai le ei tirkohai chawm a nih. 105 ei nei ei ti a chu 89 chau hi einin hlaw ei pek a na, a dang po hi ram thima ei ringtharhai an chawm a nih. Chu umzie chu ei rawngbawlna a hring hle ti a nih. Mani in enkawl chu chi ei tu chu ram thima a par suok mek a, ei ringtharhai khawma ram thima a ni ngeiin an sumin rawngbawlna an nei a, tirkohai chawmin chanchin ṭha an hril zui a nih. Le chu chu hun sien la. Mission field-a inthokin en nuom chi hran hran ei en ding a na. Traditional dress, Arunachal Pradesh, Assam, Bhutan, North India le NTK le Tripura inthokin en ei ta. Chun chanchin ṭhain eini ang bawka ei unauhai sukdanglam zie Tripura le Manipur-in suklang an ta. Hi a tawi thei ang angin an suksuok ding a nih. Chun Arunachal Pradesh-a inthokin choreography inentir bawk an ta. Chu zoa chun Orissa rama inthoka fahra hunghaiin anni khawm lam an inentir ding a nih. Le hun sien la, ka lawm e. Check, check, check. Tuhin ICI Command. Oh, go ahead, fe ro. Fe pel ro. Hmun dang danga rawngbawlna ei nei a. Chuonghaia inthok chun ei rawngbawlna hmun dang danga inthokin traditional dress tiin ei rawngbawlna mihai ngeiin an khawsak danhai le an inchei danhai tuhin enna ei nei ding a nih. Now we will have a traditional dress show from different mission field of ICI. A hmasa taka ei inring theina dingin Arunachal Pradesh hai a hmasa takin ko ei ta, chu hnunga Assam field, chun Bhutan mission field, chun North India, chun NTK le a tawp taka dingin Tripura hai. Tuhin a hmasa taka dingin Arunachal Pradesh-a inthokin hei en ei tiu. Arunachal Pradesh-a hin hnam tam tak an um a. A hnam, chuong hnamhai laia a langsar tak chu Nyishi an nih. Tuhin Nyishi nupa, Nyishi couple, Nyishi nupa an ni a, anni khi. Chem sei khi an invengna, an ralthuom poimaw tak a ni a. Insuol thut, insuk lungsen thuta insatel ching an ni leiin an fena tina chem an pai a, bus-a hai chen khawm chem an pai hlak. Tuhin a dawta Aka couple, Aka hnam. Anni hi ei rawngbawlna, ei missionary Samuel Thiek le Thomas Ramfanglien umnahai an nih. Saw chem a pai a, thal saw an ralthuom an hmangna, an hmangruo ni bawk a nih. Next, Apatani couple. Apatani hi Arunachal-a chu hnam changkang pawl, lekha thiem pawl, pilot chen khawm an nei a nih. Tuta a ka nu khi Women Conference-a secretary a na, lekha thiem, shorthand thiem, English, Hindi nuom nuoma ziek thiem a nih. Le tuhin a dawta Mizi couple. Mizi hai hi MP hlui Kiren Rijiju ei hriet a. Ama hnam hai kha an ni a, an tam naw a chu an changkang ve em em a nih. Hi hi Ramnghet, Evangelist Lalramnghet le Mary hai rawngbawlna mi hai an nih. Adi couple, Adi hnam hi a changkang pawl tak an ni a, East District tieng khi an ni hin an hlu deu a. Gegong Apang, Chief Minister hun sawt tak lo chel ta, mi langsar em em el kha hi Adi hnama mi hi a nih. Tuhin Mompa nuhmei, Mompa nu hang ko ei tih. Ami hi, anni hi, Mompa hai hi Buddhist sakhuo be an ni a, Bomdila le Tawang lai an um a. Tuta ei conference zo hin an rang thei anga, Bomdila fe a, anni laia rawngbawl ṭan dan ding ei ngaituo mek a nih. Le, kan lawm e. नमस्ते करेंगे, नमस्ते करेंगे, please. हाँ, okay. Arunachal Mission Field hai lawm an um tak zet. Tun a pahnina dingin Assam Field-a inthokin presentation hei nei ei tiu. Now we shall have the traditional dress presentation from Assam Mission Field. First, I would like to call over Sakachep woman. Tuhin Sakachep nuhai inchei dan. Tuta hung mek hai hi Sakachep Assam Field hai inchei dan a nih. A pahnina dingin Karbi nupa. Hi hi tienlaia an inchei dan a nih. This is how the Karbi people in olden days dress up. Lawm a um. Tuhin Karbihai lam, Chawngmang lam an ti chu enna tawite nei nei ding a nih. Chawmangkan lam. Hi lam hi nunghak le tlangvalhai lam a nih a. Ringnawtuhaiin an sung le kuohai, lo thi tahai, pilrala thlamuong taka an chawlna dinga hi lam hi thaw hlak a nih. Now a Karbi dance will be presented by the Karbi people. This dance is known as Chawngmang dance, which is performed by young Karbi men and women. This dance is performed as a ritual at the funeral of the loved ones. Chawmangkan han lam tam tak an nei a, chu laia pakhat ve a nih. Hi huna hin vawk dam an thatin zan khawvarin an lam hlak a nih. An lo inbuotsaina a chun zu hi bottle khat 100 beka zawr suok a ni hlak bawk a nih. Chu zu bottle khat siem chu an lam laia zan khawvara sem dinga siem a ni hlak bawk a nih. kuta lama an inhuol khum hi an thiempu inthawina dinga ran lu tantu a nih. Hi hi an thawna san tak ei hril ta ang khan, an sung le kuohai, an hmangaihai thi hnungin pilrala hadam taka an chawl theina dinga thaw a nih. This funeral dance is done for the loved ones. The person who stand in the middle is the priest who perform all the offering and the rituals. Tuhin a tawpna ding takin Karbi nupa tulaia an inchei dan an hung suklang ding a nih. This is how the modern Karbi couple dress up. Lawm a um takzet Assam Mission Field. Tuhin next a dingin Bhutan Mission Field hai a inthokin presentation ei nei ding a nih. Now we'll have a traditional dress presentation from the Bhutan Mission Field. Tuta ei hmu mek flag an hung chawi hi serthlum rawng le a eng, serthlum hin Lalram ti a suklang a, a chun a eng hin sakhuona ti a suklang bawk a nih. Hi hi an flag-a hin dragon inkuol khum a ni a, hi dragon hi Dragon Lalram ti inentirna a nih. The flag which is being displayed by the Bhutan Mission Field, orange signifies kingdom, yellow signifies religion, and the dragon which is in the flag signifies the land of dragon. Tuhin ban mi lo phar pek pei hai sien la, Khiangpa hnamhai inthuom dan a nih. Tuta ei hmu, ei hotunu khi Kyrgyz hnamhai inthuom dana inthuom a nih. Khing ang inthuom khi Bhutan-a nuhmeihai inthuom dan tlangpui a nih. Next-a ei hmu angin tuta lukhum khum loa ngir khi Drukpa hnamhai inthuom dan a nih. This is how the Drukpa men dressed up. A parukna dingin tuta ei pu lukhum khuma ngir hi Nepali Bhutanese hai inthuom dan a nih. This is how the Nepali Bhutanese in Bhutan Field dressed up. Kan lawm e Bhutan Field hai. Tuhin next-a dingin North India Mission Field hai hei ko ei tih. Now we shall like to call upon the North India Mission Field. Tuta hung mek hai hi North India-a Punjabi hai inthuom dan a nih. Punjabi hai chun samsei tak an hla hlak leiin an lua hin turban khumin hieng hin an inthuom dan chu a nih. This is how the men of Punjab dressed up. Tuhin lamna hun an hnam lam dan tawitein entirna an mi nei ding a nih. Now the men from Punjab are going to show us a Punjabi dance. Lawm a um tak zet el North India Mission Field hai inthokin. Next-a dingin, a dawta dingin NTK hai kona hei nei ei tih. NTK Mission Field hi 1990 Chawrei khuo Magur Sora rawngbawlna inṭanin rawngbawlna ei lo ṭan a. Tuhin hnam chi riet lai inkawpin a hnam bik thlur um chuong lovin hnam dang dang ei rawngbawlna sunga hnam lo um pei hai kha tuta hung suok hai hi Chawrei hnam an nih. Chawrei hnam an rengin an hnam population chu 111,000 an ni a. Chu lai chun ICI member hi 341 ei nih. Next-a dingin tuta ei hmu hi Riang hnamhai inthuom dan a ni a. Riang population chu 165,103 an ni a. Chu lai chun ICI member chu 334 an nih. Next-a dingin Ranglong hai. Tuta ei hmu hi Ranglong hnamhai inthuom dan a ni a. Ranglong hai hi an rengin mi 12,000 an ni a. Chu lai chun 203 hi eini ICI member an nih. Next-a dingin Garo. Tuta ei hmu hi Garo hai inthuom dan a ni a. Garo hai hi an rengin mi 12,000 an ni a. Chu lai chun mi 100 ICI member an nih. A pathumna dingin Munda hnam. Munda hnamhai hi an rengin mi 12,416 an ni a. Chu lai chun mi 100 ICI member an nih. Mi la ngir pek met hai sien la. The first couple that we see belongs to Chorei tribe. The total population of Chorei tribe is 11,000, out of which 341 are ICI members. The second couple that we see are from Riang tribe. Out of the total population is 1,65,103, out of which 334 are ICI members. The third couple that we see are from Ranglong community. The total population is 12,000, out of which 203 are ICI members. The fourth couple that we see are from Garo community, out of which the total population is 12,000, out of which 100 are ICI members. The last couple that we see belong to Munda tribe. The total population is 12,416, out of which 100 are ICI members. Tuta an rengin NTK-a ei rawngbawlnaa population mi le sa chu 212,519 an ni laiin, eini ICI member hi 1,147 an nih. The total population of NTK is 2,12,519, out of which 1,147 are ICI members. Thank you. Kan lawm e. NTK a tawi zawnga ei lam hi North Tripura Karimganj ti a nih. The full form of NTK is North Tripura Karimganj. Next-a dingin Tripura haia inthokin presentation hei nei ei tiu. Tripura Mission Field. Next, we'll have the traditional dress presentation from Tripura Mission Field. A hmasa taka ei hmu ding hi Debbarma hai inthuom dan a nih. Debbarma hai hi Tripura West tienga um an nih. The first couple that we see belongs to the Debbarma tribe. The next couple, a dawta dingin Jamatia hnam. The next couple that we see belongs to Jamatia community. A pathumna dingin Tripura hnam hai. The next couple that we are going to see belongs to Tripura community. Tripura-a hin hnam tam tak an um laiin, hieng hnam pathum hai lai hin a bik takin rawngbawlna tuhin ei nei a nih. Lawm a um tak zet. Anni hi Kokborok hnam hai an nih. Lawm a um tak zet. Tun, a pahnina a dingin Tripura Mission Field-a inthokin skit present ding an nei a, chuonghai chu hun hei pêng ei tih. Tuta ei en ding mek hi Tripura a hma inthoka ei rawngbawlna ei ṭan hma inthoka an khawsak dan hai a bula inthokin ei en ding a na. Hmar hai le khawm a indangna um chuong naw a. Lo an nei dingin an thimpu hai an ko a. An thimpu kawla a hmasa takin tlangram an lo an neina ding hmun hai an indawn hmasa hlak a. A ṭha le sie hai an en hlak. Tuta hung hi an thimpu a na, a hnunga hai hi a hnungzuitu hai an nih. Lo vat dinga an fe ding tawmin, inthawina hai an nei hmasa a, inthawina an nei zoin, a ṭha le a ṭha naw an thimpu chun a hril a. Chu zo chun tlang hai an vat a nih. An thimpu pa kawla lo an nei tum chu a ṭha le a ṭha naw hai an hung indawn a. An vat thei ding le an thei naw ding inthawina a hmasan an nei hlak a nih. A hma chun Tripura hnam, anni khawm hi hieng hin eini hai thaw dan ang bawkin an thaw ve a. Ei indangna khawm a um chuong naw a, ei unauhai tak tak an nih Tripura ei rawngbawlna hmun hi hai hi. An thimpu phan an thawi a. Vat thei in tih, vat thei in tih a ṭha ie a tia, chuleiin ram vat dinga fe hai chun, ram vat dingin, lo nei dingin an inbuotsai mek a nih. Lo an vat laiin hla hai dam an sak a. An sawl hadamnain mi pakhat hla an insaktir hlak a nih. lo vatin hla sakin an insukhlim hlak a. An nuhmeihan tuihai chawiin hmun khata, tuta a hung suklang hi khawsunga mi pakhat damnaw um leiin, ramvata umhai chu chanchin a hung hril a nih. Chuleiin lo vata umhai khawm an khawsunga damnaw um leiin, annihai chu a hung ṭhuoi kir a. Ni danga eini khawm ei khawsak dan le an ang em em a, khawhring nei tihai dam an ṭi a, khawhringhai dam an ṭi a, natna, harsatna, damnawna an tuok khawmin thiempuhai an rawn a, chuonghai chu natna hri ni sienla khawm khawhringin a se a nih an tia an intum hlak a. Khawsunga mi an hnamhai deu khawm ni sienla khawhring nei tiin an intum hlak a nih. Tuhin ei en nawk ding a na. Tabuk, Kisa, Dawi, Phaiwi, Norok, Phaidi. An damnaw khawmin thiempu bawk kha an va rawn nawk hlak a. Doctor a um naw a. Thiempu kha iengkima iengkim a nih. Thiempu chu an nat khawmin an doctor a na, a ṭha khawmin an thiempu chu an doctor tho a nih. Chu damnawpa damnawna san chu thiempu kawla bawk chun an van dawn nawk a. A damnawpa damnawna san chu ieng lei am a na tiin khawsunghai chun thiempupa kawla an van dawn a nih. Thiempupa chun a in chu thlang tieng a na, chu mipa chu a nih. Khawhringin a se a nih an ti a. Chu chu pa chu an va zawng tum a, a ina chun an va hlu lut a nih. Thiempupa hi a fena na a ṭhuoitu an umzie, hnungzuitu a nei pei a nih. Tuhin, tuta hung suokpa hi khawhring neia an intumpa chu a nih. Ama chun iengkhawm a hriet naw a, ieng leia an intum am a ni khawm a hriet naw. Ina a um a. An ring thuin thiempupa thuhril kha an ring leiin ama hi an intum a. Ama kawla khawsung mihai chu an va fe a. Iem a na, hung ro a ti a. Khawsung mihai chun nangin i se a nih, khawhring nei i nih tiin an vuok a. Khawsunga inthokin an um khawm an phal naw a. Khawsunga inthokin an hnawt dawk a nih. Chavei takin umna ding khawm um loin, khawsung dangahai khawm ni sienla, a chanchin hretuhaiin an khawsunga a um ding an phal ngai naw a. Ramhnuoiahai dam an um a. Tu khawm hin ei rawngbawlna an la thaw zing a nih. A ṭha naw taphawthai chu khawhring nei tiin an intum vawng hlak a nih. Chuleiin ei ṭawngṭaina khawm nasa naw zuola ei san an ṭul em em a. Lo an vat a, bu tharhai an nei phat le an inchawng ve hlak a. Eini Hmarhai khawm bu thar ei nei a, thlai thar ha dam ei nei pha le ei lawm a, chuong ang bawkin Tripura hnamhai khawm zu le sain an lawm a, a hmasa takin an thiempupa bawk kha an chibai an buk a, ama kawla bawk an va hlu lut nawk hlak a nih. Thiempu hi Tripura vawisun ni chen hin an inlal em em a, thiempuhai thuhril chu Pathien thu anga an ngai a na. Eini vawisun ni chenin kum tam tak rawngbawl ta inla khawm thiempu thuring tam tak an la um a nih. Lo an vat a, tuta an thiempupan a chawi saw an dumbur a nih. Dumbelu, eini Hmarhan dumbelu ei ti a, anni chu dumbur, duma an ti a nih. Bu thar an lawm a, thlai thar an lawm hin, khungtehai le, zu le, sa le, khawsung mihai le, an rengin, fe khawmin, an lawm hlak a. A hmasa takin thiempuin inthawina a nei a. Thiempu hmaa zu an sie a. Chu zu chu ruthei ngeiin an dawn hlak a nih. A hmasain thiempu le a rawihaiin an dawn a. Chu zoa khawsunga mihai an kohai an fielhaiin an dawn hlak a nih. Tuhin an inrui a, an hlim em em a, an thiempu pa chu, an thiempu pa khawm an rui a, ama khawm lam dingin an kei tho a nih. Eini le ang khat char ei nih ei khawsak dan hai. Tuhin anni khawsunga an um zing laiin khing tienga ei hmuhai hi chanchin ṭha lo dawngsawngtuhai, chanchin ṭha ieng ang am a na tia, khawsunga an va hril a. Chu chanchin ṭha chu ieng ang am a na tiin an indawn vel a nih. Chanchin ṭha an ngai nuom a, chanchin ṭha leiin mi a sukvar a nih, tiin a hung hril a. Hung ka ta, tuhin pastor va ṭhuoi ka ta, chu pha chun lo inko khawm inla. Chanchin ṭha, Isu Krista chanchin, Pathien hring chanchin, hril kan ti cheu, tiin. Tuhin pastor hung ṭhuoiin baptisma hai lain rawngbawlna an ṭan ding a nih. Tuta tam tak ei va en hai kha ei hmu seng a, eini hai le ei hmel hai khawm an ang a, ei khawsak dan hai khawm an ang a, ei inthuom dan hai khawm an ang em em a. Tuhin ei hmu a, an khawsak dan hai le an chang dan hai. Tuta Christian lut nuom hai khan pastor chu iengtik am a hung ding tiin an um a. Chibai khawm an la thiem naw a. Pastor an hmu chun a bum bumin an va chibai el a nih. Iengtin am an thaw ding khawm an hriet nawh. A ṭhenin voi tieng dam an pek a, a ṭhenin a ke a dam an va chel a. Pastor pan tuhin baptisma a pek ding a nih. Baptisma a pek lai khawm iengti ta thaw ding am an hriet naw a. Amen ti khawm an la hriet naw leiin. Tuhin inkhawmna neipui ding a nih. Tuhin a hmasa takna ding a ni leiin. Ringthar hai iengtin am an um. Um dan ding khawm an hriet naw a. Chang dan ding khawm an hriet naw a. Inkhawm a ni khawm an hriet thiem naw a. An hla sak. An hla sak ṭha deuin lo ngai ei tih. Hla an sak khawmin a ki pakhatin an sak thei naw a, ki dang dangin a ṭhenin a thluk a sei, a thluk a tawiin an sak a. Tuhin ṭantu a thaw tum a nih, ṭanna nei dingin a ko a. Bible a tiem khawmin a ruolhaiin iem a thaw ni an tia, an va en vel a nih. Mal khat khat chau a hril thei a. An zuk inchuktir pei a nih. Ka thiem ta naw ie, ka tiem thei naw ie tia. A voi khatna ni leiin, ni dang phat le thiem i tih tiin, pastor pa chu tuhin thawlawm dawl dingin pakhat a ko nawk a. Thawlawm inhlan ding a nih. Kaithot, nang la di. A ṭawng hril a ti chu, a thawlawm inhlan dan chu, Pathien la rawh a ti a nih. Hi hi an hung thaw hi ei kohranhai a hmaa mihai an thaw danhai ei hung hril a nih. Thawlawm inhlan dan khawm an hriet naw a, ṭawngṭai sei dan khawm an hriet naw a. Ṭawngṭai inkhawmna huna um dan ding khawm an hriet naw a nih. A ringin an ring ve tawp el a nih Pathien thu hi. Isu chu lampui le thutak le hringna a nih ti thu pastor pa chun a hril a. Chu lampuia chun ei fe ding a nih ei rengin tiin a fiel a. A ṭawngṭai khawmin iengtin am? A ṭhenin ka lawm ie an ti a, amen tina dinga khan. A ṭhenin amen an ti a. An fe ding a ni leiin chibai an buk a. A ṭhenin a tulin an intul el a nih. Inkhawm voi khatna tu khan ei hei hmu a, an khawsak danhai ei hmu a. Vawisun ni chena ei um dan le ei tek hi chun an thlau ta em em a. Vawisun ni chena ei ngirhmun ei en chun Pathien ṭhangpuina nasa takin ei dawng a nih. Ei ṭawngṭainahai a thlawn naw a. Kristien sungkuo nina. Sungkuo pakhat ei en ding a nih. Anni sungkuo hi Kristien ni lo an ni a. An naupa chu a nu le pa hriet naw karin Kristien baptisma a lo lak a. Hi an lalpa, an lalpa a nih, khawsung lalpa a nih. Pakhat hi a nuhmei a ni a. Anni, eini ṭawngin lal ei ti a. Kokborok chun Raja an ti a. An ṭawnghai lo ngaithla ngei ei tih. A naupa chanchin a nuhmeiin a hril leiin a lung a sen em em a nih. No, omro kono joma se malaiya, bok bai. Omro kono no asui mai sani mai khoba se je malaiya bok bai joma roma. Masa khamang kedi jabo. Ai khlai e. Kuri hile ta no wo. Bo to nini no, nini daitto to ba ro sru ni lai ba. Hai, ang lai samang tai to hai lai bo. Nai kru lai ji. Biang khang, nai kru lai. A naunu, a naupa ina um naw a, a pan a zong a nih. Ina ei hung khawmin, bu fak ding tak ngiel khawm ei hmu naw a. Nau pakhat chau ei nei a, chu khawm chu ina khawm i enkawl hne naw. Va ko vat ro, inrang deuin a ti a nih. Girja thang. Hala mi fe a, a pan a ti a. Inkhawma ka fe a ti. Tep tep sai khana ro ba tama. Kristan la jang mli ba nung. A pa chun i nu bawan thokin ka hriet a. No, Kristien i ni ta ti thu ka lo hriet a. Kristien an thokin tutan in ma vat ro tiin a naupa hal a nih. Nung se wan, tama de galai nung ai si Kristan ong la ni. Bukoro khani halai suru ang si hanjak thai jia bok bai. A nu chun naupan thu awi naw le kei ngawt i min tum a. Kei ka thiem nawna khawm a um nawh. Kristan na hamjak. Kristien na mi nuom, annawleh keini i mi hmangai. Kristienhai chu bawngsa fak, uisa fak an nih. Si Kristan bo, boroni donmo, boro, sini donmo, asa jia to. Sini donmo. Kristien chu midang sakhuo na, eini sakhuo um zing ieng leia Kristien sakhuo i zui am a na tiin an hal a nih. Boroni Kristan lai bo. Mata Kristan walai, mata ang jaga jumi rumaya. Kristien i ni chun ei in lai khawm um thei naw ning i ta, hmun khawm pe thei naw ning ka ti che. Khema kar mi ang jaga rumaya. Kristien an thokin suok vat ro tia, a pan in an thokin a hnawt suok a. A naupa chu ṭap pumin in a suok a. A nu chun i hnawt dawk a ni si chun kei khawm ama ruolin feng ka ti a tia, a nun a fepui an ta. Tulai khawmin a um zing a, Kristien hmun ṭhenkhat khata ei Kristienhaiin harsatna an dawng hlak, an chang hlak a, an dawng hlak a. An nu le pahai ringnawtu tam tak el an um a. Hmar ṭawng khawm ei hung ṭawng suol zeu zeu ding a nih. Tu khawmin Kristien tam tak el chu nu le pa Kristien lo an na, An nauhaiin an nu le pahai an invoi em em a. Vawisun ni chenin ṭawngṭainain ei san zing nuom a um a. Tuhin nu le pa tieng khawm an hung ṭuong met met ta a. Pitar, putarhai khawm Kristien-a an hung lut ta a. Kristien hi naupang Kristien an mi ti pek hlak a. Tuta ei hmu hi mitthi an nei phat phat le an thaw dan hai a nih. Mitthi an nei phat chun thiempu bawk an ruoi a ṭul a. Thiempu boin iengkhawm an thaw thei naw a. Hi an ṭa a nih. Ama chun thingbul lungbul biena, tuhin chu Bengali hai an um leiin Hindu sakhuo tuhin an zui ta a. Chuleiin tuta ei enkawl mek hai hi Hindu sakhuo an na. Chuleiin an nu le an pahai an thi phat chu lu an sam an vaw hlak a. Amiruokchu tuta ei hmu hi a lu vaw pek an tum a. Amiruokchu Kristien ka ni ta leiin ka lu vaw thei ta nawng ka tih, a ti nih. Midanghai chun i vaw naw chun i pa thlarau hadam deuin a um naw ding an ti a. Chuleiin an vaw tum ṭawk ṭawk a na chu Kristien a nina kha a vawng tlat a, det takin a chel a. Kristien ka ni ta leiin ieng ang khawm ni sienla ka lu vaw nawng ka tih, ti nih. Thiempu chun lekhabu a tiem a nih. A pa thlarau hadam taka a um theina dingin. An thiempu kawla chun Kristien a na. Chuleiin a lu a vaw nuom naw a, iengtin am ei thaw ding an ti a. Thiempu chun hieng hi iengkhawm ei thaw ngai nawh. Khaw sunga inthokin ei hnawt dawk a ṭul a, iengtin am nangnin in ngai a, in naupa na, ei thaw dan chu khaw sunga inthokin ei hnawt dawk hlak a nih an ti nih. Hi khawm hi tulai hnaia ei thil tuok a nih. Hai, tama bu ta si chi ki anu. Hai, tama bu ta si chi ki anu, ri ho de bu ta. Chuleiin khaw sunga inthokin, ina inthokin, an naupa chu an hnawt dawk ding a nih. Khaw sung mihaiin an hnawt dawk a nih. A nu le pain inro em em hai sienla khawm, khaw sunghaiin le thiempuin a ti leiin an hnawt dawk a nih. Kisa dawman khai kam nai. Zora, mela sawt ung ma bai. Jotono hambai, norok Kaitor hamari kwbangma rwnai. North India bahut shukriya, आप लोग का traditional सुन और traditional dress show कराए और दूसरा from Arunachal, Manipur, Tripura and TK field. May the God bless you for your wonderful and amazing traditional dress. Now I would like to call upon our Secretary, Gospel Centenary Celebration, Reverend Lalneikhup Hmar. Tuhin Lalneikhup Hmar hun hang peng ei tih. Recognition and appreciation le introduction and greeting hun la dingin. Recognition-a hei lut nghal ei ti a. Vawisun hin recognition pek ding missionary hmasahai ei hang ko ding a nih. Ei ko lai zingin Pu G. Thangchinmang mipui lai khan a um a ni chun, Pu G. Thangchinmang stage platform hung pan dingin ei lo hei inhriettir lawk ni raw se. A hmasa takin Reverend Thattinlien, Reverend Thattinlien a dam naw leiin vawisun hin ama hung thei naw a. Inhlantu dingin ei chairman hung suok ve nghal sien la le. A dawta Reverend Kama, Reverend Kama hi Cachar le NC Hills-a chanchin ṭha lo vak vaipuitu a ni a, a hun ṭha popo lo hmang a nih. Vawisunin ama um ta naw sien khawm, a tuhai laia mi Pu Rohmingthang hung sien la, ama aiin a lak ding a nih. Reverend Kama was the pioneer missionary to Cachar and North Cachar Hills. Today he is no more, but his nephew, his grandson is with us, so he received it. A dawta Reverend Thangvang Paite, a aia latu ding, a tuhai laia mi G. Thangchinmang hung sien la hi taka hin. Reverend Thangvang Paite hi eini laia inthok Paite community evangelist hmasa taka record a ni nih. Reverend Thangvang aia la ding G. Thangchinmang lai hung suok sien la aw. G. Thang, aw, ni raw se. Thangvang Paite was the first evangelist to the Paite community. A dawta Reverend Lientinkai Gangte, a aia latu dingin a tu, a nau pasal Pu Rodinglen hi tieng hung sien la. Reverend Lientinkai was the first evangelist to the Gangte community in South Manipur. His son today is with us. Thank you. Reverend H.V. Sunga, one of the frontier missionaries to NC Hill and then to Meghalaya. Reverend H.V. Sunga is not with us today, but his son, Elder T. Varte, will receive on his behalf. A dawta Pu Hawlsei Lungdim, first evangelist, first missionary to Meitei from the Independent Church way back in 1930s. He is 97 years today and we are being blessed by his presence. Thangsuo puon khawm hung chawi nghal ro. He is the one and only evangelist who survived today. He is 97 years and we are being blessed by his presence. Kum 97 mi a nih. Ama hi Meitei hai laia evangelist tirko hmasa tak Independent kohranin 1930 laia lo tir a nih. Kum 97 a nih vawisun hin. A rawngbawlna ṭhenkhat hnawt suokin a um a, New Gelmol, Moirang thlang lai khun umhmun a khuor ta a. Hung thei leiin ei lawm em em a nih. Kha kha po kha vawisun hin recognition and appreciation a hang pek hai chu an ni a. Tuhin memento pek suokna ei nei ding a ni a. Memento ei pek hai hi ei hriet fie ṭul a um a. A bikin tangka pawisa pek rawn leia hi thil hi hmu thei a ni naw lai zingin Gospel Centenary Celebration le inzawma cheng 50,000 a inthawka chungtieng hung thawtuhai, a ṭhenin 100,000, a ṭhenin 50,000, a ṭhenin 80,000, hieng hung petuhai hi patron an nih, ei hi kohran hin. Chuleiin chun vawisun hin hriet zingna thilpek ei hang pek ding a na. A pakhatna dingin NC Hill Govt Employees an um a. North Cachar Hill-a sawrkar thawktuhaiin Centenary Building-a room pakhat, room lien tak el an hung bawl a. Chu chu ai le Centenary Guest House Selmat-a hin ei bawl bawk a. Chutaka chun NC Hill District Presbytery-in room pakhat an hung bawl bawk a nih. Chuleiin vawisun hin an chairman unaupa Laibawn Hmar hi takin hung sien la, a aiin pe ngei ei tih. Upa Laibawn, Chairman, NC Hill Presbytery. A dawta Pu J.C. Chawngkhawlien hai nupa. Hi lai hin mi hung kai pek hai sien la. Pu J.C. Chawngkhawlien, Chief of Rengkai, a man who loved the church and contributed so much for the upliftment of the church. And today we recognize him. I request his wife as well to come. Kha po kha. Punjab-a inthokin hotu pastor hai an um bawk a. Ram hla taka inthoka hung mikhuol ei ni a. Ei poimawna chu a nang seng lai zingin anni hi North India Mission Field, Mission Field thar ei nei a ni a. Kohran ṭhuoitu, hnungzuitu, Krista hnungzuitu ringum an nih. Chuleiin chun anni hi takin hang ko ei ta, an pahniin hung ngir an ta, chutaka chun thangsuo puon pekna ei nei ding a nih. Pastor Amanat Gill, Amanat Gill le Evangelist Deepak Masih. Please, Ferozpur District-a inthokin Punjab an um a. यहाँ आइए भैया, बहुत शुक्रिया। They are from Punjab and we are being blessed by their graceful presence. Le, kan hun kan hmang zo lawm e. A dawta dingin ei vawituka ei ngaithlak tang khan eini lai Orissa inthoka naupang fahra an hmel ei hmu hai kha hun ei pek nuom a. Now we'd like to give a time to our children who come from Orissa. And I would like to request Pastor Pani to come forward and say something. And whatever you want to do, you have to present right now. Greetings to you all in the name of Jesus, who said, "In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world." Isu Krista hmingin in rengin chibai ka buk cheu. We never realized that so many people of brothers and sisters in gospel celebration will be praying for us. Hieng lawm lawma mipuiin mi ṭawngṭai pek hi kan beisei naw a. And the persecution story is not new. In the morning, Dr. Richard Howell has already shared. Krista hminga tuorna hi thil thar a ni ta naw a, voituk khawm khan Richard Howell-in iem zat chu a hril ta. In persecution when occurred in 2008, August 25th, 5,500 families were displaced. Nikum August ni 25, 2008 khan mi sang 5,500 families. 5,500 sungkuon an tuor a, chuonghai chu phawi dawkna an um a nih. 56 people were killed. Out of that, 11 men were pastors. 56 that a umhai lai khan 11 chu pastor an nih. 320 churches were burnt or destroyed. Biekin 320 chu suksiet der le rawin a um a nih. And 50,000 people were in the relief camp. Mi 50,000 lai chu sawmdawlna in relief camp-a an um a nih. The children who are performing the dance are, some of them have lost their father. They have seen in their own eyes how their fathers were killed. Tuta ei hmaa lam dinghai hi an nu le pahai that an um a, ṭhen lemin chu an nu le pa an that lai khawm an hmu a nih. Today I would like to request you and encourage you to pray for these children. Vawisunin an ta dinga ṭawngṭai sunzawm dingin ka ngen cheu a nih. You can pray that people will support for the education of these children. An inchukna ta dinga mi ṭawngṭai pek ding khawm ka ngen cheu a. And we are also trying to help the unemployed youth who can get skill training. Sin hmu lohai khawm an fak hmuna ding lampui ngaituo pek. And pray that missionary will go to Kandhamal to preach the gospel. Missionary will go to Kandhamal to preach. Missionary. Yeah. Oh, missionary Kandhamal-a chanchin ṭha hrilna fe ding a nih. And pray that the destroyed church or the burnt church will be rebuilt again. Chutaka biekin suksiet le rawsiet a um a chu siem thara um nawk dingin ṭawngṭai ei tiu. Once again, we want to thank you so much for giving us and inviting us to share our burden with you. Hi taka hung ve dinga in mi fiel hi lawmthu kan hril nawn nawk a nih. Especially, I want to thank Reverend Thik and also Smita Pramanik and Dr. Richard Howell, who are the connection for us to come here. Susmita Pramani, Reverend Thik le Reverend Richard Howell hai hi taka kan hung thei dinga lampui mi siem pektuhai kuoma lawmthu kan hril. Thank you. Kan lawm e. Say J! J! Say E! E! Say S! S! U! U! S! S! Jesus! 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 Hey! Come on, everybody, let's sing together. सुबह शाम दिन रात कहूँ मैं केवल जीसस। सच्चा है एक नाम तुम्हारा केवल जीसस। रखवाला है एक हमारा केवल जीसस। चरवाहा है एक हमारा केवल जीसस। केवल जीसस, केवल जीसस, केवल जीसस, केवल जीसस। क्षमा पाप को करता मेरे केवल जीसस। हितों को भी गले लगाता केवल जीसस। क्षमा पाप को करता मेरे केवल जीसस। हितों को भी गले लगाता केवल जीसस। केवल जीसस, केवल जीसस, केवल जीसस, केवल जीसस। सुबह शाम दिन रात कहूँ मैं केवल जीसस। सच्चा है एक नाम तुम्हारा केवल जीसस। रखवाला है एक हमारा केवल जीसस। चरवाहा है एक हमारा केवल जीसस। नजरें उठाकर देखो, वो तुम्हारी ओर देख रहा है, तुम्हें गले लगाने को, तुम्हारा साथी बनने को। केवल Jesus, only Jesus. शक्ति हमें जो देता है वो, शैतानों से बचाता है वो, मुक्ति दिलाता हमें वही है, सच्ची राह दिखाता है वो। शक्ति हमें जो देता है वो, शैतानों से बचाता है वो, मुक्ति दिलाता हमें वही है, सच्ची राह दिखाता है वो। क्षमा पाप को करता मेरे केवल जीसस, हितों को भी गले लगाता केवल जीसस। क्षमा पाप को करता मेरे केवल जीसस, हितों को भी गले लगाता केवल जीसस। केवल जीसस, केवल जीसस, केवल जीसस, केवल जीसस। सुबह शाम दिन रात कहूँ मैं केवल जीसस। सच्चा है एक नाम तुम्हारा केवल जीसस। रखवाला है एक हमारा केवल जीसस। चरवाहा है एक हमारा केवल जीसस। जो भी उसके दरवाजे पर दस्तक देता है, वो उसका स्वागत करता है। Say J! J! Say E! E! Say S! S! U! U! S! S! Jesus! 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 Hey! Come on, everybody! He's an answer to your problem. रोगों से छुटकारा देता वो, नशे की आदत छुड़ाता है वो, कैंसर और एड्स से बचाता वो, हर बाधा को दूर करता वो। रोगों से छुटकारा देता वो, नशे की आदत छुड़ाता है वो, कैंसर और एड्स से बचाता वो, हर बाधा को जीसस। हितों को भी गले लगाता केवल जीसस। क्षमा पाप को करता मेरे केवल जीसस। हितों को भी गले लगाता केवल जीसस। केवल जीसस। केवल जीसस। केवल जीसस। केवल जीसस। सुबह शाम दिन रात कहूँ मैं केवल जीसस। सच्चा है एक नाम तुम्हारा केवल जीसस। रखवाला है एक हमारा केवल जीसस। चरवाहा है एक हमारा केवल जीसस। केवल जीसस। केवल जीसस। केवल जीसस। केवल जीसस। क्षमा पाप को करता मेरे केवल जीसस। हितों को भी गले लगाता केवल जीसस। क्षमा पाप को करता मेरे केवल जीसस। हितों को भी गले लगाता केवल जीसस। केवल जीसस। केवल जीसस। केवल जीसस। केवल Jesus. Only Jesus. Thank you. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। Okay, I just want to request Reverend Trick to explain about the song. Awle, tuta an hla sak kha. Anni hin, Setanin mi do letin kan nu kan pahai thihai sienla khawm, Isu hming lamin hnena Orissa la chang kan tih, an ti an ti chu. Anni laia mi pahni hi, an nu le an pa, an hnuk an ah lai khawm an hmu nih. Chun pakhat hril rawn ti chu, ei centenary hi, mitthli pum le saw le vemin kum tam inbuotsai a, hmawsa rum rukin ei zo el de hoi hai. Chuleiin a ṭha taluo. An hril nuom tak chu, hi taka kan hungin, nu le pa tam tak kan hmu cheu a. Kan nu kan pa thihai kha kan theinghil an ti hi, mi hril pek rawh, an ti bawk a nih. Chun, anni an hungna dinga hin, nasa takin ṭawngṭaina le hung an na. Chuleiin chun mipuiin ei la chibai naw a chu, in chibai khawmin thlamuong taka um dingin infui ro an ti bawk a nih. Po chu ni chu thlan barika la zuk hril rawn ti leiin an hril a nih. Kha ngai kha missionary ding an la ni ding a ni chu. A chawm nuom nuomin tuta inthawkin chawm ṭan thei an ti chu. Okay. Lawm taluo. Ei ṭhung sawt hle ta chu vawisun hi mission ei focus service a ni leiin, iemani zat ei la nei a. Chu chu a buoi el ding a ni leiin, kum 100 lawm thei tahai ni leiin, hi laia kum 2 kum 3 chauhai, hi hmang dinga hunghai hi lang nghak fan fan dingin Pathien hmingin ei inngen a nih. Now I would like to call upon, from our brothers and sisters from Arunachal Pradesh to show their choreography. Right after that, I would like to request from Manipur Mission Field to get ready. Please come up here and show your choreography, Arunachal Pradesh. Check, check. Tuta choreography Arunachal Mission Field haia ei en ding hi Nyishi Christian hla a nih a. A hla umzie chu Krista ei ta dingin a thi a, a tho nawk ta a, hringna ei hmu, ei lawm hle ti a nih. The choreography which is to be presented by Arunachal Mission Field. This is from Nyishi gospel song. The song says, "Jesus Christ died for us, and with his resurrection we receive new life." Aw, stage-a ngir flag chawitu pasal khi field chairman a nih a. The man who is holding the flag, he is the field chairman of Arunachal Mission Field. Chun nuhmei ei hmu khi women secretary, nuhmei secretary a nih. The woman who is holding the flag is the women secretary of Arunachal Mission Field. Tuta an flag chawi khin ei biekin umnahai le ei missionary hai thlalak an chawi lang a nih. The flag which they are holding shows the different churches in Arunachal Pradesh as well as the missionaries. भाई बहन लोग, अरुणाचल प्रदेश, बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, our brothers and sisters, for your wonderful choreography. Le tuhin ei unau Manipur-a inthokin traditional dress en ding ei la nei rawp a. Now I would like to call upon our brothers and sisters from Manipur Mission Field to show their traditional dress. Hello. Oh, I'm sorry. It should be skit. ꯆꯍꯤ 100ꯁꯨꯕ ꯒꯣꯁꯄꯦꯜꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯦꯟꯕꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯁꯟ ꯐꯤꯜꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯅꯤꯇꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ, they worship even sun, stone, and the tulsi also. So it is, now he is ready to worship the tulsi, the little plant we worship as a holy plant. ꯂꯩꯖꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯞꯄꯨꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯔꯥꯟ ꯍꯨꯏ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯆꯣꯔꯣꯟꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯞꯄꯨꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯔꯥꯟ ꯍꯨꯏ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ Now, the meaning of his song is, we praising and worshiping to save his past sin. No, I don't care about anything. Only I want to save, though he is bowed down and worshiping to the tulsi. ꯆꯔꯟ ꯘꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ, ꯆꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯅ ꯌꯥꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯍꯣꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ Mr. Thoi Thoi, he is the only son. Now he is coming back for hard working at the field. ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ, ꯊꯕꯛꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦꯗ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? He is calling his wife. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ? ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯒꯤ ꯍꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ One tribal came ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣ and give ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎ a piece of paper. ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯍꯟꯁꯤꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅ꯫ They are talking about the leaflet of Christian tract. ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯏ, ꯆꯪꯍꯟꯁꯤ꯫ Evangelist, he is from the remote area, tribal young man came in the house of the Hindu. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯧ, ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ꯫ He is asking to take permission. ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯕꯨ, ꯏꯁꯣꯔ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯕꯨ ꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯄꯤꯕꯤ꯫ John chapter 3 verse 16. ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯒꯗꯤ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯐꯖꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯪꯖꯒꯦ, ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯠꯇꯅ, ꯄꯨꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯅ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯗꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯔꯤ, ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯕꯁꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯣ, ꯑꯣꯖꯥ? ꯁꯨꯖꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ She is asking about the salvation. From the very young, she is worship and she is always adoring the image. ꯅꯔꯣꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ, ꯑꯣꯖꯥ? ꯅꯔꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ The boy, the young man asking about the hell. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯏ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ, ꯏꯁꯣꯔ ꯊꯥꯖ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔ ꯍꯩꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯖꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ The father is very angry to hear the word of the tribal people. ꯍꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ, ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯆꯠꯅ ꯄꯊꯥꯞ, ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ, ꯍꯥꯎ, ꯑꯃꯣꯠꯄ, ꯏꯔꯨꯖꯗꯕ, ꯂꯨꯈꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯀꯠꯂꯒ ꯆꯥꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯪꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯆꯪꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯥꯎ꯫ Luckily, he escaped from the angry father. Then his father not allowed to talk about the Christianity in his family because he is the leader of the house. ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯩꯕꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ, ꯑꯔꯨꯕꯅ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯄꯥꯞꯀꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯎꯁꯤꯟ ꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯀꯣ, ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ, ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯂꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ Daughter-in-law, she was accepted Jesus Christ when he heard the good news from the evangelist. ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡ, And his husband, Thoithoi, also support ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯕ꯫ ꯌꯥꯗꯦ, ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ, ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯙꯔꯃ, ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅꯅꯦ, ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯙꯔꯃꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤꯅꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ His father not ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇ, ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯉꯥꯛꯇ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ, ꯕꯕꯥ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯙꯔꯃꯗꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅꯥꯠ ꯏꯄꯨꯅꯥꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔ, ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯗꯕ, As a Meitei, we have many gods and goddesses ꯄꯥꯈꯪꯕ, ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅꯆꯤꯡꯕ, ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯞꯆꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ If we believe. ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯏꯃꯧꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯤꯡꯈꯦꯠ ꯂꯥꯏꯈꯦꯠ ꯃꯂꯤꯀꯣ꯫ So his father advised both of them not to worship, not to convert in Christianity. ꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯅꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯃꯨꯕꯗꯒꯤ Yeah, it is our Meitei tradition. If someone goes on the Thursday, southern side, it is not good. Always we meet the trouble, we believe like this. ꯅꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯩ, ꯅꯇꯩꯃ ꯅꯥꯔꯤꯗꯣ, ꯅꯥꯕ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯏꯃꯧꯁꯥ, ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯣ꯫ For sacrifice. ꯂꯦꯡꯕꯨ ꯂꯦꯡꯉꯦ꯫ ꯖꯥꯏ, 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 ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯖꯥꯏ, ꯖꯥꯏ, ꯖꯥꯏ꯫ ꯚꯛꯇꯤ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯏꯖꯠ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯤꯗꯣ꯫ He report to the Maiba about the ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯏꯃꯧꯒꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯙꯔꯃꯁꯦ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯜ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯆꯪꯍꯟꯒꯅꯨ, ꯆꯪꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ Maiba also not support because he also ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ, ꯂꯦꯡꯁꯟꯁꯤ, ꯂꯦꯡꯁꯟꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ꯫ not want to enter any person in relating with the Christianity. ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯅꯝꯃꯗꯨꯁꯨ, ꯅꯆꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯣꯖꯥ Yeah, one of his daughter-in-law was seriously sickness because of the, she went to work on Tuesday. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝꯁꯤ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯍꯩꯔꯝ ꯇꯔꯦꯠ, ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯔꯦꯠꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯣ, ꯊꯝꯃꯣ, ꯊꯝꯃꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ Yeah, a Maiba, He is doing sacrifice for the sickness of ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯅ ꯇꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯆꯪꯉꯣ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ, ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ꯫ Yeah, Maiba, he is going to offer outside the house. He will recite some mantras. ꯅꯍꯥ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯩꯁꯦꯝꯉꯩꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥ ꯅꯤꯕ, ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥ It is the mantra of Meiteis. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯊꯥ ꯅꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯇꯧꯍꯟꯗꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯦ, ꯁꯦ, ꯅꯍꯥꯉꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯕ ꯃꯌꯥ 108 ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯛꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯠꯁꯨ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏ꯫ Very nice. ꯐꯔꯅꯤ, ꯐꯔꯅꯤ, ꯐꯔꯅꯤ꯫ Yeah, his father support Maiba. ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯦꯡꯁꯟꯁꯤ, ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯦꯡꯁꯟꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗ꯫ ꯐꯕ ꯌꯥꯏ, ꯐꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅ, ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯜꯂꯝ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯅ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯖꯥꯏ, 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 ꯖꯥꯏ꯫ Now, the father has given some ꯐꯔꯦ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯒꯦ꯫ As a gift for worshipping and the sacrificial service. ꯑꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅꯦ? Now, his brother asked to his sister-in-law, it is, the worship is useful or not? But the sickness sister-in-law, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣ, she is not really. ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯕꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯉꯍꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯟꯇꯣꯛꯑꯝꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯁꯨ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯑꯣ, ꯇꯥꯗ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯗꯨꯅ, ꯑꯖꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯍꯩꯔꯝ ꯇꯔꯦꯠ, ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯔꯦꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯏꯐ ꯐꯒꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣ, ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯅꯪꯅ Now, evangelist is praying for sickness. ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯁꯦ, ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ He is praying about in the name of Jesus. Now she is relieved. So. Hallelujah. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯗ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯐꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ Hallelujah. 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 Then his father, he is very angry, so he call or he write a petition to the village authority to judge and to give punishment his unobedient children. Now the man is coming, he is the secretary of the authority, village authority. ꯇꯣꯂꯟ ꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯣ, ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯨꯔꯥ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ secretary ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯨꯔꯥ꯫ ꯖꯥꯏ, ꯖꯥꯏ, ꯖꯥꯏ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ secretary꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ Christianity is a tribal ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯠꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ꯫ So, the father not happy to convert their children in Christianity. ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯆꯪꯉꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯣꯝꯖꯔꯤꯁꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ, secretaryꯕꯨ ꯀꯧꯗꯅ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯣꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯐꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, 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 ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯠꯄ, ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯣꯡꯕ, ꯃꯤꯅ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ Some Meira Paibis. They are coming back from the one marriage ceremony. On the way, that information they receive and come to take part in this church marriage program. ꯑꯁꯤꯅꯤꯗ, ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯠꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ Secretary asked to the son about why you convert in Christianity. ꯅꯄꯥꯁꯤꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯁꯤꯡ ꯈꯣꯏ, ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯅꯣꯏꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ, ꯆꯠꯅ ꯄꯊꯥꯞ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯨꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯙꯔꯃꯗ ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ We have many laws, tradition in worship and in church marriage also. Why you convert in Christianity? The secretary asked to the Thoithoi. ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯒꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯁꯨꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? First the point, they convert in Christianity means they have many children. They want to keep, they want to send in the mission school. Like this, the first question is this. ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟ ꯙꯔꯃ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯣꯠ ꯂꯩꯒꯦ, ꯏꯆꯦꯈꯣꯏ? ꯏꯇꯩꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯅ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯙꯔꯃ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯒꯔꯚꯅꯤꯋꯥꯁꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨꯏꯖꯝ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯆꯪꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ When King Garvanivas, he came to Manipur to spread the Hindu gospel, so many, many important things they burned in fire. ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯙꯔꯃꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯤꯅꯥꯕꯣꯟ ꯆꯠꯂꯦ, ꯃꯌꯥꯡ ꯃꯔꯛ ꯇꯤꯜꯂꯤ, ꯇꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯕꯥꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥ, ꯌꯨ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯒꯦ, ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯍꯤꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ, ꯔꯥꯙꯥꯅꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟ ꯙꯔꯃꯅꯁꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯏꯪꯊꯕ ꯁꯔꯒꯗ ꯄꯨꯕꯤꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯂꯔꯤꯖꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯊꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯙꯔꯃꯗ ꯆꯠꯄꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯇꯦꯟꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ, ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯪꯕꯤꯙꯥꯟꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯙꯔꯃꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯥꯠ ꯕꯤꯖꯥꯠ ꯙꯔꯃ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ꯫ But Jesus Christ came. Nisienlakhawm Isu Krista hung a. He brought us from darkness to light. Thim a inthok chun var a mi ṭhuoi suok a. He brought us back to the presence of God. Hallelujah. Aw, ama chun Pathien kuoma chun mi ṭhuoi a. This is the power of the gospel. Chu chu chanchin ṭha thilthawtheina chu a nih. Bringing from people from darkness to light. Thim a inthoka vara ṭhuoi suok chu thilthawtheina chu a nih. From the clutch of devil in the presence of God. Thina inthoka, thim a inthoka Pathien hmabula ṭhuoi. And rejoice deliverance. Aw, Pathien sansuokna chu. This is the gospel. Chu chu chanchin ṭha a nih. And we all can rejoice because we now can feel, experience the presence of God in our lives. Ei nuna ama umpuina ei chang tak leiin chun chu ei lawm a nih. 2 Samuel chapter 6, Brother Richard Howell shared in the morning. 2 Samuel bung 6-a chun Richard chuan a lo hril ta. I would like to share the first part. A hmasa tieng pang kha zuk hril ka nuom a. When David became king, David lal a hung ni chun, then he was searching the presence of God. Pathien umpuina chu a beisei a zawng a. During those days, they were having Ark of Covenant. Khang hun lai khan thuthlung bawm an nei a. And this Ark of Covenant was captured by Philistine. Philistine hai nisienlakhawm chu Pathien thuthlung bawm chu an lak pek a. King Saul did not bother where is the Ark of Covenant. Saula chun Pathien thuthlung chu a uksak naw, buoipui naw a. When David became king, Ana chu David lal a hung ni chun, first thing he did, a hma thaw hmasa tak el chu, if you I were king, lal ka ni chun, either we would have established our military people, kei chun chu sipai ropui tak siem ka, or acquired lots of wealth and all. Annawleh hausakna nasa tak amanih ka nei hmasak chu ka ring a nih. And we wouldn't have given priority to the presence of God. Pathien umpuina ka zawng hmasak ka ring naw a nih. But the word of God says, Ana chu Pathien thu chun hieng hin a hril a. David sought the presence of God. David chun Pathien umpuina chu a zawng a. Where is the Ark of Covenant? Pathien thuthlung chu khaw lam a um a? What is the Ark of Covenant? Iem a na Pathien thuthlung chu? This was a box. Chu chu thingrem a nih. Over that there was mercy seat. Chu chu zangaina lalṭhungpha umin. There were cherubim. Cherubim hai an um a. And the presence of God to dwell upon this mercy seat. Chu chu zangaina lalṭhungpha chun Pathien umpuina chu um a. And we see that David was seeking the presence of God. David chun Pathien umpuina chu zawng a nih. Because he was the man of God. A san chu Pathien mi a ni leiin a nih. He had experienced God's power in his life. A nuna chun Pathien thilthawtheina an lang ta hlak leiin. And we see even today also. Vawisun khawm ei hmu a. There are lives of people. Aw, mihriem nun ei hmu a. There are Christians. Ringtu ni ta. But there is no presence of God in their lives. Pathien an nuna lalna chang lo. There is no presence of God in their family. Anni nuna chun Pathienin thuneina chang lo. In many churches are there, there is no presence of God. Kohran tam tak, biekin tam tak um Pathien chang ve thei lo. In many communities, there is no presence of God. Hnam tam taka Pathien nun an lang, Pathien lalna chang lo. In many hostels and colleges, there is no presence of God. Hostel le college tam taka Pathien an lang ve, an lang. In many states and countries, there is no presence of God. Ram hmun tam taka le state tam taka chun Pathien a um ve naw. When the presence of God comes, Pathien umpuina chun, this transforms the lives of the people. Mihriem nun hai chu sukdanglam um a. How the people are transformed? Iengtin am mihai nun chu sukdanglam um a? When the gospel comes. Chanchin Ṭha hung tlung chun. And we see that David wants to bring this Ark of Covenant to city of David. Pathien thuthlung chu zawngin um a David chun. And what happened when they were carrying this Ark of Covenant? Pathien thuthlung bawm chun an zawn a. They were carrying on a new cart, new cart. Tawlailir thara chun an phur a. And the oxen stumbled. Oxen stumbled. Aw, bawng chu an sui pal a. Uzzah reached out his hand. Uzzain chu bawng chu zuk ṭhangpui a tum a. To support the Ark of Covenant. Pathien thuthlung bawm chu thlu pal a ti ti an lau leiin a zuk chel tum a. The moment Uzzah touched the Ark of Covenant, Pathien thuthlung bawm a chel char chun, he died on the spot. Uzza chu a hmun ngei chun a thi el ta. Oh, there was a big sad sorrow. Lungngaina nasa tak a la tlung ta Israel rama chun. David was upset. David chu nasa takin a lungngai a. David became angry. A lung a sen ta nih. David refused to bring this Ark of Covenant to city of David. Pardon? He refused to bring this Ark of Covenant. A khawpuia chun chu Pathien thuthlung bawm hung chawi chu a nuom ta naw nih. Why this happened? Iengdinga chu thil chu tlung a la am a na? David's motive was right. David thil tum chu an dik a. But method was wrong. Ana chu thaw dan chu an dik naw nih. God has not asked them to bring Ark of Covenant. Pathien thuthlung bawm chu Pathienin on a cart. Tawlailir chunga chuong a hung chawi dingin a ti naw nih. They were supposed to bring on four poles. Four, four, four. Four poles. Zawna zawn dinga ti nih. On shoulder of four people. Mi palin chu thuthlung bawm chu an zawn dinga ti nih. But how did they bring, why they were bringing on cart? Iengdinga tawlailira sie an hung chawi la am a na? Because they had seen how Philistine had captured and took it back. A san chu Philistine han an hne lai khan chu thuthlung bawm chu an lak hmang lei nih. Instead of following the word of God, the instruction of God, Synagogue-a Pathien thu ena zawm nekin, they were following the method of worldly people. Worldly people. Worldly people. Wow. Method of worldly people. Oh, khawvel mihai thaw dan chu an zui lem a. Many times we want to have the presence of God. Le Pathien umpuina voi tam tak chu ei beisei a. Our motive is right. Ei thil tum chu an dik a. Method is wrong. Ana chu ei nei tum dan ruok chu an dik ngai naw. Because we want to use a worldly method. A san chu khawvel thil a kal hmang ei zawng hlak lei nih. God's work has to be done according to the word of God. His work has to be done according to his instruction. Aw, a thu chu ama dit dan anga zawm a ngai nih. We cannot use our mind. Ei lungril ei thluok hmang a thei naw nih. What is cart? This is a worldly method. Chu chu khawvel thil kal hmang a nih. Many times our intention is right. Voi tam tak chu ei thil tum hai chu an dik hlak a. Well, we want to have gospel. Chanchin ṭha nei ei nuom a. But we don't want to have presence of God. Ana chu Pathien umpuina ruok chu chuong bek chun ei mamaw naw. Even if we want to have presence of God, Pathien umpuina chu nei nghal ei nuom hlak a. We want to have our own method. Ei nuom dan ang taka nei ei nuom hlak, ei tum hlak a. But if we try like this, Ana chu chuong ngai thaw chun, we have to face troubles. Harsatna ei tuok naw thei naw ding a nih. That's why there are many lives. Chuleiin tak chun an nawm. There isn't a joy. Mi tam takin hlimna an nei naw. They are just happy that they have got the word. Khawvel thil an nei leiin an lawm a. They don't want to have power. Ana chu chanchin ṭha thilthawtheina chu an nei ve naw a nih. Gospel has power. Chanchin ṭha chun thilthawtheina a nei a. It will take us into presence of God. Chu chanchin ṭha chun Pathien kuoma mi ṭhuoi ding a nih. And David was a seeker of the presence of God. David chun Pathien umpuina, Pathien chu a zawng a. So if our motive is right, Ei thil tum chu a dik a. We have to use the word of God for all the methods. A chuong ni chun chu Pathien ditna lam ei hraw ngai a nih. So word of God will take us, gospel will take us into presence of God. Chanchin ṭha chun Pathien kuoma mi ṭhuoi tlung ding a nih. To make us powerful people. Thilthawtheina sip mihriem ni siem dingin. For that we should not use our mind. Chu ding chun chu ei thluok ei hmang ding a ni naw. We have to use scripture. A chanchin ṭha ei hmang ding a nih. The second power of the word of God is Chanchin ṭha thilthawtheina pahnina chu. Gospel brought forgiveness. Chanchin ṭha chun ngaidamna hung intlun a nih. Here we differ from other community in this world. Pardon? Here we differ from other community of this world. We are different from other people. Oh, midang, hnam danghai le ei inang naw a nih. Christians are different. Ringtuhai chu ei danglam a nih. Why we are different? Ieng leia danglam am ei na? Nobody can forgive. Nobody can forgive. Tukhawmin ngaidamna an nei naw a nih. Gospel brought forgiveness. Chanchin ṭha chun ngaidamna hung chawi a. God has forgiven our sins. Pathien chun ei suolhai ngaidam a. On the cross he said, "Father, forgive them because they do not know what they're doing." Krista chun cross-a khan an suol ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw a nih. The Greek word goes like this, that he kept on saying, The Greek word. He kept on saying, "Father, forgive them." Isu Krista chun Pa'n ngaidam rawh ti hi iengtik lai khawm a ti zing an ti a nih. Christianity is not known as in action. Christian sakhuo hi thaw nei lo a ni naw a nih. It is reaction. Chu chu a va thungrulna thaw nawkna chu a nih. When something happen, how we are going to react? Thil iemani lo tlung sien la, iengtin am ei dawn let ve ding a na? I say like this. Hieng hin ka ti a nih kei chun. That Christianity is a tea bag. Tea time. Tea bag. Tea? Tea bag. We put this tea bag in hot water. Oh. Christian chu chu thingpui fe bawm ang a nih. You know, if you put this tea bag in cold water, what will happen? You won't get flavor, you won't get color. Thingpui bag te chu tui dei ei sie chun iengkhawm a chang naw a. Real Christianity test is when trials and temptation comes. Harsatna le thlemna tlung pha chun chu. In adverse situation. Pardon? In adverse situations. Harsatna ngirhmuna chun. Where we are to forgive. Mi ei ngaidam ding chun. And that's why somebody said Christian life is not bed of roses. Chuleiin chun an naw mi tam tak chun Christian hringnun hi thil awl ai a ni naw an ti chu. It is bed of Moses. Harsatna sip a nih an ti a nih. Christianity is not bed of roses. Christian hringnun chu awlsam tak la ni naw a nih. It is bed of Moses. Hi harsatna sip a nih. I am a Hindu convert. Kei hi Hindu a inthoka piengthar ka ni a. I was born and brought up in Kanpur, Uttar Pradesh. Kanpur, Uttar Pradesh-a seilien, pieng le seilien ka nih. I accepted Christ. Isu Krista hi ka lo ring ve a. I was doing business and God asked me to leave business and go for full-time ministry. Oh, rong ka bawl hma chun chu sum ka dawng ve hlak a. I went to UBS. UBS-a ka fe inchuk dingin. Did BD, Bachelor of Divinity. BD ka zuk inchuk ve a. And I got married. Le nuhmei ka hung nei a. And after one preaching, I was going back to my home. In tieng thuhril zo chun ka fe a. I was sitting in a car. Car-a kan ṭhung a. And that driver was driving very badly. Driver chu a khal thiem naw khawp el a. He was speeding up. He was going in great speed. Oh, hrat takin a khal a. My car came in between two trucks. Kan chuongna car chu truck pahni inkara chun a lut el ta a. And I only remember a big bang. Ka thil hriet um sun chu ri nasa tak el chu a ni nih. I fell unconscious. Khawmuol hre loin ka um ta a. When I came back into conscious, Khawmuol ka hung hriet chun. After third day. Third day. Yeah, third day. Ni thum zoa chun. I asked where I am. Khawlam ka um a na ka ti a. People said, "You are in the hospital." Damdawi ina um i ni naw am an mi ti a. Then I asked, "What happened to me?" Iem ka chang an ta ka hang ti a. They said, "You met with an accident." Accident i tuok a ni naw. And then I asked, "Where is my wife, my child?" A le ka nuhmei ka nauhai khawlam an um a. There was a pin drop silence. Ieng ri khawm a re, a um ta naw a, re vang vang el a. Then my mentor came. Chu zo chun a mi ṭhuoitu a hung a. He said, he told me, "Joel, O Joel, you cannot meet your wife on the face of this earth. Hi hnuoia hin i nuhmei chu i hmu ta naw ding a nih. She has gone to be with the Lord." Pathienin a kuoma um dingin a lo ṭhuoi an ta. Oh, this was a great shock to me. Chu chu ka ta ding chun aw, a rapthlak taluo a. I remember driver was driving very badly. Ka thil hriet sun chu driver hrat takin a khal ti kha ka hriet a. My wife was succumbed to her injury and died on the spot. Ka nuhmei chu hliemna nasa tak a tuor leiin chun a hmuna chun a thi nghal a lo na. My child was found under driver's seat and she had broken right bone. Ka naute chu driver ṭhungna hnuoia chun an hmu a, ama chu a ke, a ruhai hlek a. She was taken to a Mother Teresa home. Mother Teresa a home-a chun ama chu an lo ṭhuoi a. I had broken more than 24 bones. Ka ru 24 neka tam lem chu a hlek a, a bawng a. My socket bone, jaw bone, collarbone, ribs, pelvis girdle, everything was broken. I was top to bottom in plasters. Ka ru po po chu a bawng ang el a nih. Then the same driver came. Le unaupa chu a hung nawk a. He didn't get any injury. Iengkhawm hliemna reng reng a nei naw a. He said, "Pastor, good morning." Pastor, good morning, mi hung ti a. It was very difficult for me to respond. A chuonga motor mi accident pui pa chu hang dawn el chu harsa ka ti a. Because I was sighing, I was weeping for my wife. Ka nuhmei ka chan lei chun ṭap hlai thei loa um ka ni a. It's very difficult to forgive people. Mi hang ngaidam el chu thil awl ai chu a ni naw nih. Why I'm sharing all this forgiveness? Ieng dinga hi thu ka hril am a na? Because I had to ask God's grace to forgive people. A san chu Pathien lunginsietna chu mihai ngaidam ve dingin a lunginsietna ṭhangpuina ka ngen lei a nih. Forgiveness is not pardon. Pardon? Pardon, just pardon. A part, no? A ngaidamna hi a reng chawlin a ni naw a, a chan vel. Forgiveness is not excuse. Not excuse. Not excuse. Not excuse. Ngaidamna chu suol lam a ni naw nih. Forgiveness is not something to take it easy. Ngaidamna hi chu thil awl ai taka zuk thawl thei chu a ni naw nih. Forgiveness is something a pain to bear it. Ngaidam ding chun harsatna nasa tak tuor a ngai nih. Some forgiveness is not something to ignore it. Ignore it, no? Ignore it. Ngaidamna chu chu chuonga zuk hnawl el thei chu a ni naw nih. Forgiveness is not easy to forget it. Ngaidamna ei ti chu chu theinghil ti hi a ni naw. Why? Ieng lei am a na? Because God taught me it involves hurt feeling. A san chu Pathienin ngaidamna chu ka lungril po po themna ti a min hmutir a nih. This hurt feeling goes in our soul. Ei chu lungril po po themna chu ei thlarau khawm a tawk a. A soul and mind, emotion and will. Ei lungril, ei thlarau po po a tawk a nih. From mind it goes to conscious. Ei lungril inthawk chun ei hrietna a fang a. Then to subconscious. Le chu inthawk chun chu ngoimutna ti ngai ti. When we are in free times, Hun hawl ei nei hun chun. From subconscious to come to conscious. Ei hriet rak naw inthawk kan hriet chiengna hung tlung, And it troubles us again and again. A vel felin chu harsatna chun a mi, It becomes very, very nagging, chases us day and night. A sun a zanin chu harsatna chun a mi tuom vel a. If somebody has hurt you, it is not easy to forgive. Mi'n a lo sukna che ni chun chu, a ngaidam el chu thil awlai chu a ni naw nih. So what is forgiveness? Iem a na naw le ngaidamna chu? For number one, Pakhatna chun. Forgiveness is God is teaching to forget. Ngaidamna chu Pathienin theinghil dinga mi Because God forgives and forgets. A san chu Pathienin a ngaidam hai chu theinghil hlak a nih. We can forgive, Ei ngaidam thei a. But still we remember. Ana chu chu ei ngai theinghil, ei ngaidam a chu ei theinghil thei naw nih. We carry resentment in our heart. A san chu ei lungril natna kha chu la um zing a. It involves soul. Ei thlarau khom an rol ve nih. And that's why we need God's grace. Chuleiin tak chun naw Pathien lunginsietna ei mamaw chu. We have to ask God's grace to forgive our enemies. Ei hmelma hmangai ngaidam ding chun Pathien ei ngen a ngai nih. This gospel kept on pressurizing me to forgive that person. This gospel kept on pressurizing me to forgive people. Hi chanchin ṭhain mihai ngaidam dingin a mi nawr zing el a nih. And I got the grace of God when I asked. Pathien zangaina ka ngen chun Lalpan mi ṭhangpui a. To forgive. Ngaidam thei dingin. To forgive the driver. Kha driver khawlo tak ngaidam dingin mi. So we need healing in our soul. Chuleiin tak chun a naw ei thlarau khoma sukdamna mamaw chu. Gospel brings healing in our spirit. Chanchin ṭha chun ei thlarau damna hung inhlun a. Gospel brings healing in our soul. Chanchin ṭha chun ei lungril a sukdam a. Is there any person here? Hi tak hin aw, a ṭhen ei um am? To whom we cannot go, hug or shake hand? I ngaidam thei lo, chibai buk thei lo dam an um am? Is there any relative we don't want to visit that person? Annawleh sung le kuo i kan pei lo, i hmu pei lo an um am? Is there a person whom we have not forgiven? Annawleh ngaidam thei lo dam i nei am? Remember, Hi hi hre zing ro. When gospel comes, he brings forgiveness. Chanchin ṭha hung tlung chun ngaidamna hung chawi sa a nih. Forgive and forget. Don't keep any record. Pardon? Forgive and forget. Ngaidamna le theinghilna chun. Number two. Pahnina chun. Forgiveness is Ngaidamna chu. We have to forgive before a person asks forgiveness. Mi'n ngaidam an hni hma khom ei ngaidam ding a nih. I'll give you one example. Le entirna pakhat hril ka nuom a. Oh, this is the gospel. Chu chu chanchin ṭha a nih. When Jesus was hanging on the cross, Isu Krista cross-a hemde um lai khan. Jesus said, "Father, forgive them because they do not know what they are doing." Pa, thil thaw suol hin ngai, an hriet naw nih, ngaidam rawh ti a. Did anybody ask forgiveness? Tu'n am ngaidam an hni a kha huna khan? People who beat him. Ama vawtuhai khan. People, those who had crucified him. Ama hemdetuhai khan. Oh, high priest and other people, those who had made fun of Jesus Christ. Thiempu lal le ama hmusittuhai khan. Did anybody come to the cross? Pakhat bek khan a cross-a hung in. To repent and ask forgiveness? An suolhai simin ngaidam hung inhni am a nih? Yet Jesus said, Ana chu Isu Krista chun, "Father, forgive because they do not know what they're doing." Pa, an thil thaw suol an hriet naw, ngaidam rawh, a ti fan a nih. Nobody asked forgiveness. Ngaidamna tukhawm an inhni naw. Jesus Christ forgiven them. Isu Krista chun a ngaidam a nih. This is the message of cross and gospel. Chu chun nawm cross le chanchin ṭha, chanchin. Hallelujah. Gospel says before people ask forgiveness, we have to forgive. Chanchin ṭha chu mi'n a ngaidam an hni hmain ngaidam rawh ti a nih. This is the gospel. Chu chu chanchin ṭha a nih. We know Gladys Stein. Gladys Stein chanchin ei hriet a. Her husband, Graham Staines, and two sons were burned alive. Graham Staines a pasal le nau pasal pahni that raw hluma an um in Odisha. Odisha rama. People, those who had burnt this family. Pardon? People, those who had burnt this family. Ama raw hmangtuhai kha. None of them came to ask forgiveness. Tukhawm Gladys Stein kuoma chun ngaidam hung inhni naw a. But what this sister Gladys Stein said, Ana chu ama nu chun hieng hin a hril a. "I forgive my husband's and children's murderer." Ka pasal le ka nau dit tak thattuhai ka ngaidam a nih. So we have to forgive before people ask forgiveness. Chuleiin tak chun mi'n ngaidam an hni hma khawm ei ngaidam ding a nih. And that's why we say, Chuleiin tak chun a nawm. Forgiveness establish a new relationship. Ngaidamna chun inlaichinna ṭha lem a siem a nih. Forgiveness is a bridge. Ngaidamna chu leilak a nih. This is the third point. A pathumna chun. Forgiveness is a bridge. Ngaidamna chun leilak a nih. Because nobody is asking forgiveness. Tukhawmin ngaidam an hni naw a. We are forgiving them. Mihai chu ei ngaidam a. And that's our new relationship establishing. Chutaka inthok chun an inlaichinna thar a mi siem pek a. And the person who did mistake against us, Eini laka suksuoltuhai chun. Because of our forgiveness, Ei ngaidam tak lei chun. Holy Spirit will touch that person. Thlarau Thienghlimin a lura sin a thaw a. The person will be convicted. Chu mihriem chu a suol hung sim a. His spirit of conviction will touch them. Chu ngaidamna chun mihai lura sin a thaw a. And that's why those who had killed Jesus Christ, they were feeling very sorry. Chuleiin tak chun Isu Krista hemdetuhai khan insir a. Because of the forgiveness of Jesus Christ. A san Isu Kristan a ngaidam tak leiin. The fourth point for forgiveness. A palina chun. It attracts other people. Mihai a hip a nih eini tieng panga. We say like this. Hieng hin ei hril a. If they like you, Mi'n an hmangai an dit cheu chun. They will like your God. I Pathien khan dit a nih. If they like you, Mi'n an ngaina che chun. They will like your God. I Pathien an ngaina a nih. There are many people, many preachers, many Christians, many believers. Aw, thuhriltu le ringtu le mi tam tak el. They preach about forgiveness. Chun, ngaidamna thu an hril a. But let me tell you, brothers and sisters, Ana chu vawisun ka hril nuom cheu. It's very difficult to forgive. Ngaidamna tak hi chu an harsa a nih. When we forgive, a new relationship will start. Mi ei ngaidam chun inruolṭhatna inlaichinna siem a. It will attract other people and they will come to Christ. Mihai chu a hip a, Krista kuoma ei ṭhuoi thei a nih. But many a time, brothers and sisters, Ana chu unauhai voi tam tak chu. We don't want to forgive other people. Aw, mihai ngaidam chu harsa ei ti a. Because of our ego. Chu ei mihriemna hrat leiin. Our ego is working in our lives. Ei mihriemna hin ei nun hi a thunun a. I want to take 500 rupees note, but it is a 100 rupees note in my hand. Cheng 500 kei suok ka tum a chu 100 ka lo kei dawk lem a. If I give you this note, Hi 100 hi ka lo pe lang cheu. Will you receive it? In lak dim? Will you take it? In lak el dim? It's not fake currency. Pardon? It's not fake. A hi hi a lem a ni naw a nih. It's original. A hi chu a tak a nih. I think you will take it. Ka ring dan chun in lak ngei ka ring. Because it's got 100 rupees value. A san chu hi hin cheng 100 hlutna nei a nih. If I squeeze it, Hienga ka hmet ṭawm chun. I think now also you will take it, na? In la lak tho ka ring. If I spit on it, Ka chil ka sak khum khom a. Then also you will take it. In la lak tho ka ring. It hasn't lose its value. A hlutna an hmang chuong naw nih. If I put under my feet and trample it, Ka sir de, lo sir de lang khom. Then also you will take it. In lak tho ka ring. It will not lose its value. A san chu a hlutna an hmang naw ding leiin. It is squeezed. Ka hmet ṭawm rak khom a. Spat. Ka chil ka sak khum a. Is trampled. Ka sir de khom a. But did not lose value. Ana chu a hlutna chu an hmang thei chuong naw. Dear brothers and sisters, Unauhai vawisunin. Gospel has brought value in our lives. Aw, ngaidamna chun ei hringna chanchin ṭha chun hung hlutna. We have become sons and daughters of Christ. Hallelujah. Krista nauhai lo ni ta nih. In this world we go through trial, temptation and many adverse situations. Pardon? In this world we go through lots of adverse situations. Aw, hi khawvel harsatna tam tak ei tuok hlak. We think it is very difficult. A chang chu harsa ei ti hlak a. We cannot survive. Aw, dam suok khom ei ring naw a. But the power of God is available for us. Ana chu Pathien thilthawtheina ei kuoma chun um a nih. Because our names are written in heaven. A san chu vanram ei hming zieka um ta. We are heavenly people. Van mihai lo ni ta. Second Peter chapter 1 says, Peter thawn khatna chun hieng hin a hril a. Jesus is waiting to welcome us. Aw, Pathien chu a mi lo tuok dingin an ring an pei zing a nih. God is not waiting for many kings and ministers of this world, those who do not know Christ. Aw, Pathien chu khawvel lal le ropuihai tuok dingin an pei naw a. But Jesus is waiting, save sinner like you and I. Ana chu nang le kei misuol sandamhai tuok dingin an pei zing a nih. We have highly valued people. Pardon? Highly valued people. Aw, einihai hlutna ropui tak neihai chu ei ni nih. We are bought by the blood of Jesus Christ. Isu Krista thisena intlanhai ei ni. Gospel will come in our lives quietly. Pathien chu ei nuna hung inlang a ta. But it will not keep us quiet about it. Ana chu to ṭawk ṭawkin mi siem thei naw nih. But if there is any sin and we are compromising with sin, Ana chu suol le inchalrem a lo ni chun, we will keep quiet. Thil thaw thei loin um ei ta. So we have to check our lives. Chuleiin tak ei hringnun ei en fe ngai. At the last, A tawpna chun, four things. A palina. This gospel brings total transformation. Chanchin Ṭha chun ei nun po po chu sukdanglam a. Because the word of God says, A san chu Chanchin Ṭha chun hin a hril a. 1 John chapter 4 verse 19, 5:19. Okay, go ahead. We are the children of God, but the whole world lieth under evil one. Pathien nauhai ei na, ana chu khawvel chun var a dit naw. Before gospel came, we were also under the power of darkness. We were under the power of darkness. Aw, thim thilthawtheina hnuoia ei um a. If you read 2 Corinthians chapter 4:4, Korinth hnina bung 4 en chun, is it written that Satan has blinded the unbelievers' eyes, the mind of unbelievers? Setan chun ringnawtuhai mit a sukdel a. But when the gospel is preached, Ana chu Chanchin Ṭha hrila um chun, their eyes are open. An mithai sukvarin um a. Gospel removes veil. Hallelujah. Pathien chun chu mi tuomtu, mit tuomtu chu a pei hmang ta. And that powerful gospel is given to us. Chu Chanchin Ṭha thilthawtheina sip chu pek ei ni. Wherever we go in the parts of this India, Hi India ram khawlai hmun khawm fe inla, God wants to get reconciled to other people through us. Pathien chun eini fe thleng mihai them a nuom a nih. But whether this gospel is working powerfully, Hi Chanchin Ṭhain thilthawtheina thil a thaw am? Are we living in the presence of God? Pathien umpuina ei chang am? Or we are still compromising with sin? Annawleh suol inchalremin ei um am? Have we forgiven our enemies? Ei hmelmahai hmanga ei ngaidam am? And we have brought a bridge. Ui, eini chu lei lak ei nih. Have we become active people or passive people? Annawleh eini hi rong ei bawl am, annawleh ei um ṭawk ṭawk am? Is our life is transformed? Annawleh ei hringnun sukdanglam um am? Because through this gospel, God wants to get reconcile other people. A san chu hi Chanchin Ṭhain eini fe thleng mihai hringnun a sin a thaw nuom a nih. He wants to make a new creation. Thilsiem thar siem a nuom a. A new heaven and earth. A kumza thar. We all are involved in that. Aw, chutaka chun eini khawm ei ṭhang vawng a nih. We are towards end times. A hun tawp tieng chu ei hung tlung ta. And this power is given to us. Chu thilthawtheina chu pekin ei um a. Lastly, Matthew chapter 16, it is written, Mathai bung 16 chun hieng hin an ziek a. Gates of Hades will not overcome them. Hremhmun kutkhai chun chu ngam naw ni. What is the outcome of the gospel? Outcome of the gospel. Chanchin Ṭha ra suok chu iem a na? Oh, gospel will give birth to church. Hallelujah. Chanchin Ṭha chun church, no? Church, yes. Oh, kohran an din a nih. When gospel is preached, Chanchin Ṭha puonga um chun, and when people are transformed, mihai sukdanglama an um chun, they become called out people, separated people. Aw, mi danglam an hung ni ta. They are church of God. Chuonghai chu Pathien kohranhai an nih. Gates of Hades will not prevail. A hremhmun kulkutkhai chun ngam thei naw ni. God has given power Pathien chun thilthawtheina mi pek a. To cast out all the demons and strongholds of devils. Khawhrihai hnawtdawk theina thilthawtheina mi pek a nih. All the principalities and dominion and unclean spirits. Khawvel thuneinahai hne dingin mi pek. They should under us. Chuonghai chu ei thuhnuoia um ding an nih. And wherever these people go, Chuonghai chu khawlai khawm fe sien la, they will dispel the darkness. Aw, Chanchin Ṭha chun thim chu suk, Because we got power and light of God, Jesus Christ. A san chu Isu Krista thilthawtheina chu ei nuna chun a um ta. So, brother, sister, we are powerful people now. Powerful people now. Eini chu thilthawtheina sip mihriem ei ni ta nih. Let us bow down our heads in the presence of God. Chuleiin chun Pathien thilthawtheina hnuoi chun kun ei ta. Let us examine our lives. Let us close our eyes. Ei mit insiemin ei hringnun en fe ngei ei tiu. Let us pray. Ṭawngṭai ei tih. Just a moment. Le tawite. Oh, are we living in the presence of God? Pathien hmabula ei um am? It is a holy presence. Ama hma bula chun ei um am? Or we are going astray from the presence of God. Annawleh ama inthawk hla tak ei um el ta am a nih? And we are compromising our old sins. Annawleh ei nun hluihai le inchal rem zing am a nih? Oh, these worldly things. Aw, hi khawvel thilhai le. Oh, God has kept us here to change the world. Pathien chun khawvel sukdanglam dingin a mi ti a. But it is so sad that world is changing us. Ana chu khawvelin mi sukdanglam lem an ta. Has our mind Christianized? Annawleh ei lunghai Kristan a sukdanglam am? Has our attitude changed? Annawleh ei umdanhai sukdanglam um am? And are we living in the presence of God? Pathien hma bula chun ei um am? Have we forgiven our enemies? Ei hmelmahai ei ngaidam ta? Or we are carrying unforgiven sins in our lives? Annawleh ei nuna hin suol a kop zing el am? Power of God will not work. Pathien thilthawtheina Our lives will not be attractive lives. Ei hringnun chu a thilthawtheina um ding a nih. Let us decide just now. Vawisun hi ngaituo ngei ei tiu. Yes, we will forgive. Le Pathien ngaidam. Lord, you help us. Aw, mi ngaithangpui rawh. Not to compromise with sin. Suol inchal rem lo dingin. Oh, let thy power may work. Aw, chu thilthawtheina chu ka nuna thu hril raw se. So that we may dispel darkness. Aw, thim hnawt bo a um theina dingin. Wherever we are. Khawlai khawm um inla. If we are studying, we are in the hostel and college. A hostel annawleh college hmun khawm um la. Darkness should dispel from there. Chu taka inthawk chun thim chu hnawt bona um ding a nih. If we are in the hospital or in any office. Hospital am damdawi hmun khawm um la. Working anywhere. Annawleh a sinthawna khawm lo nei la. Oh, power of darkness must go away from there. Thim thilthawtheina chu hnawt bona um ding a nih. God want to get reconciled to the world. Pardon? God wants to reconcile to the world. Khawvel le inchal rem lo dingin Pathien mi ti a nih. Do you want to dedicate your lives to the Lord? Pathien kuoma ei hringnun ei hlan nuom am? Yes, Lord, I am here. Lalpa, hi takin ka um a nih. You touch me. Mi them nawk la. So the lives of the people may be touched by you. Annawleh chu keima fe This transformation may touch other people. Pardon? Transformation may touch other people. A mihai hringnun sukdanglam la, them chang rawh. Our gracious Heavenly Father, Lalpa kan Pathien dit tak. We want to thank you for your gospel. Chanchin ṭha le lawmthu kan hril che. Which transforms our lives. Aw, kan hringnun sukdanglam leiin. It transforms our attitude. Kan umdan sukdanglam a. Our behavior and character. Kan chang dan, kan hoiher sukdanglam a. It brings drastic change in our lives. Kan hringnun danglamna nasa tak hung tlun a. If there is any sin, Lord, Kan suolhai a ngaidam a. Lord, you forgive us, Lord. Aw, Lalpa, i mi ngaidam a. So that your power may work through our lives. Aw, kan hringnun hin thilthaw Use our people, oh Father God. Lalpa, nang chu Pathien tak i na. In 100 years we have seen a great glory, Lord. Aw, kum 100 sung ni ropuina po, ropuina nasa kan hmu a. In coming days, O Lord God Almighty, Lalpa, hi hun la hung tlung we want to establish Jerusalem on this earth. Jerusalem thar hi takin indin ni sien la kan nuom a nih. We want to establish heaven in the lives of people. Aw, mihriem nuna chun vanram indin um sien la kan nuom a nih. Use these people of Manipur, O Lord. Manipur le midanghai khawm hmang la kan nuom a nih. Bless them, O Father. Lalpa, malsawm rawh. So that they may become a blessing for others. Mihai ta dinga malsawm ni thei dingin. In the name of Jesus Christ we pray. Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. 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 Thank you so much, our beloved brother Joel, for your challenging and wonderful message. Now, in conclusion of our present worship service, I would like to call upon Pastor Rodonglen to come and pronounce benediction and say grace for our feast. Ei rengin lo ngir ei tih aw. Lalpa kan Pathien, vawisun ni mit ngeiin i thlarau sinthaw ram tina mihai thlarau thliin a mut leng dan kan hei hmuin ropui kan ti bek bek a, i kuoma lawmthu kan hril che. Chu khela chun Lalpa, i siehlaw Lalremsiem fe thlengin hi taksa tieng ruoihai dam i mi hei pek nawk lei hin i kuoma lawmthu kan hril che. Elija chu beidawng tak ela juniper thing hnuoia a um laiin, i siehlaw vantirkoin bei le tui a pek a, Lalpa tlang Horeb a tlung thei ang khan, hieng bu, annawleh hmehai le thil dang danghai hi Cross thilthawtheina tlang kan tlung theina dingin nangman mal hung sawm ding chen kan hung hnit che. Tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa Pathien ṭhatna, Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoipeina chu ei renga chunga tharin um pei raw se.